le, farm langa ho hi atam uva jeh a, projector la vet ding uva langa hi ready ahi. Ngainu Hangmeng, natong ngal ve. Oipi, Evangelist Hoinu kipapi vetsahna khut ha beng na beng ute. Hello, hello. Amani te ho, kanu te ho deisahna jal in, khatvei ni ha, Wall of Remembrance ha, Galjona Pakai ti la kasah chu loupina, Pathen min loupina dingin hin sakit inge. Polanga ho, polanga ho nati uva, an kam he. Pakai a kingai jing jing pa chun, ngeihang le sahang ho jong a that e, Israel sepai te kichat e, pa jing jong chu a that jong jing tai, Galjona Pakai ahi, Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Semlem apat Pathen dinga, jopasa tuchan jala, laisong chengin sumdoh jing jing u hen lang, sohchang in um jing jongle o, genthei khankho in le tua, Galjona Pakai ahi, Hallelujah. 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 Pathen min loupina chang tahen. Nga Ngainu Hangmeng kipapi vetsahna ha beng beng kit ute. Tunia Pathen vahchoi la eisahpi ho jouse kipapi vetsahna khat ha beng beng kit ute le. Bonchan Pathen vahchoi khom utin. Ana ding soh kei utin. Chigenthei lungdamna te Pathen in eidei lhenpiu Pathen vahchoi la ahin. Hiche abonchan dingin ana vahchoi khom u hite. te mipi ho. Music toh o chu kiphan behseh poi. Golhang Jamlunmang, Pathen vahchoi la sa dingin na kou kit u te. Golhang Jamlunmang. Golhang Jamlunmang ahung jing laiyin, mipi ho lah a kan phondoh nom khat aum in. Pathen in ipi dinga tu chunga hi, hiche gal a hi angailut, ka ngailut to na hi ti gal hi. Ipi chu ngailut ham itile, i lhagao ngailut ahi. Lhagao ngailut jal a Pathen in phat sea tu chan a i ve lou ahi. Tunin Evangelist nu koma hi, chule mipi i bonchan kei lhagao khat sangin vannoi leiset pumpi mangthah le ka dei joi ti ahi. Hiche chu counseling hi anoi room a hin Saturday nisih le kibol in, vel 38 akibol tan, mi 7000 val counseling ajao tan. Hichun tunia hung khom ho, counseling a pang kha lai lou lai jouse, thangcha ni le i jicha, i sopi u nao hin pui a, pung 9 le min kijih pan a, pung 10, 10 makhai vel le class kipan ahi. Hello, hello. Na kidang e, ti te chu na sa khom u te a. Hello, check, hello. Pakai Pathen hatchungnung, chung le noi a leng loupi nang bou. Koi jouse koi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. O na kidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noi a leng loupi nang bou. Koi jouse koi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Thilphalna sangpen nei, hepina sangpen nei, minsing mithengpen nei. jong ei huhhing. Buipi le buipi jong, dingpi kihot jing jong, vaboncha pho tang thei pa. Ka kiselna songpi, ka kisunna le ka hatna, leinui tuinui jong ei huhhing. Buipi le buipi jong, dingpi kihot jing jong, vaboncha pho tang thei pa. Thilgilna sang pen, hetgilna sang pen, miching mithim pen nei kon jo. Pakai loupina le a thilsem ho jing jong, aboncha a kholdoh jou lou. Hey, Pakai loupina le a thilsem ho hi akidang e. Kidang e. Na loupi e. Akidang na le na loupina hi vachun chim poi. Thilgilna sang pen nei, hetgilna sang pen nei, miching mithim pen nei kon jo. Pakai loupina le a thilsem ho jing jong, aboncha a kholdoh jou lou. Pakai loupina le a thilsem ho hi akidang e. Na kidang e. Na loupi e. Na loupi e. Na kidang e. Oh, na kidang Gollhang Jamdonma. Amel jong lentah, aw jong lentah. Pathen api, chulai muna Pathen vahchoi la sa, ama vangpha in, eiho ja ngai ho jousen vangpha in. Ama jal in Pathen ithangvah uvin. Kipapi uvin, sani khun ha ben ben u te le. Pathen in ihung vil nadiu phat eipeh u jong, phat athing ko tan. Tunin, phone masa chu chun phone hung ging in na. Ahithei le nute ho, ajou a kasei bangin, i phone ho silent a koi thei lou hon, ijeh le vei a koisah thei ding kikoisah utin. Ei kiu disturb mai poi. Lai ho jouse, mi jousen disturb mai. Hia chu phone silent koi thei lou hon, i kom na ho in kibolsah diu va. Avel vel a dipna kanei nai uvin. Thuphon phat le, eu behseh um poi. Adih in, camera, phone, fitting kibolna mun a kimvel lah ho dede chun i compound hi control jep diu ahi. Na, live a ve i sopi u mun tina. Chulai ho sanga tamjo in. Tunia hi Pathen lhagao chu pon anga la le. I ngau hi amon jong gel lou te. Hi chu tipna hin. Ajou a kan sei ma bangin. Pathen in agel khoh pen, akhohsah pen chu i lhagao vai bang. Lhagao khat aman sangin vannoi leiset pumpi aman ding kadei joi ti chu. Vannoi leiset pumpi hi nalung uva hisap tam. Eiho insung uva, in khat inei go ho jong it kei u chu. Lamka pumpi jong ahipoi. India sung pumpi jong ahipoi. Vannoi leiset pumpi sanga chu i lhagao khat, amimo penpen lhagao. Kibukim lou lhagao khat jong chu Pathen angailut chu chu. Hia chu Pathen in evangelist nun kibukim lou lhagao ana pohna jeh a chu Pathen lung asukha ahi. Tunia chijal a hi, chulai mun a hi Pathen alhen a, tunia ihoupi u ahi. Tunin amani angsunga jong aseiyin, chule mipi angsunga jong asei. Vana hinna lekhabu a min jih lut lou tah mi seipeh lou. Huhhing loi mi ta kap hi chu. Chunia pat hi counseling hi kibol a, 38 kibol ahi ta, kavel in sei kit ing kate. Pung 9 le minute kijih panin, anoi hin, mi 220 chunga kat poi. Lai hi tunia sanga ti chi la kitou ji. Tunin, counseling a kajao khatai ti sese phat ga dam tariu te lungset. Chulai muna, counseling a kajao khatai. Kipa me, na koi lau. Kajao khanai poi ti sese phat dam kit ute. Oh, itam tho ve na. Chulai muna hin, doctrine thu jong kisei poi. Catholic jong, Sabbath jong, CRC jong, KBC jong, ECA jong, KCC jong, i mission jouse hi jao kim soh kei ji. Tunin Bible ti kitoh a, i hou Pathen eihil cheh uva, pengthah thu kicheh sena, Bible ti kitoh a, evangelist pun eihil u ahin, tunin hung jao uvin. Ajao sa ho hi, avel vel a hung lung um ji chu. Ajeh chu khatvei jao phat le, aban a ngai nom uvin. Hichun, ajao sa vang, akingaicha poi, ahet nauva, anei uva ahitai. Ajao khalou lai ho hi, tunin, tipna sangpen kanei. Hung jao teitei dingin, Pakai minin, tunin tipna kanei. Saturday seh a ahi. I lungthim uva Pathen ana thangvah utin, Pathen koma kipa thu ana sei utin. Ai, ma chu ding tau, pa na tau kit diu chu. Keima kahung tai. Tuni Tuni nikho phat pha hi keiman nangho vilna dinga gol le dai ho kakham a, ka o najah theina diuva phat kalhenpeh nahiuve. Nangho nam bangin, koima cha nam hita bangin, vilpong katin, vil jong kavilpong. Keiman hiche namanthah louna diuva, miluite, napu napate ho, kami Israelte ho jong amanthah ding tenguleh, kapho a, kajem a, kakou ji a, kapui ji ahi. Chubanga tunia nangho nam mite jong namanthah louna diuva kavilna nahiuve. Nam vangpha nahiuve. Hitabanga kakilahna le kavilna nam mite nahi jeh uvin kipah uvin. Nam vangpha nahiuve. Keima kakiphon theina ding mi nanei jeh uvin jong kipah uvin. Hiche thil hi akhangin soh tapon tin. Vannoi kichai gei in jong soh tapon te. Hiche keiman kangailutna, ka o a kavilna, kanam mite nahiuve. Tunin nangho lunglhadai hih uvin. Keiman kaumpina, kalhonpina ho jong nanghon nakihet nauve. Ajeh chu keima nachung uva kana kitepna bangin natahsan dungjuiya kapui ding nahiuve. Tun nanghon phaten ana ngai uvin. Hiche thu hi nangho kah lah jong alhemna tam tauve. Nangho kah lah jong akelmoi limpua, asunga sakei pahkai tabang natam uve. Hiche nanghon mi kitundoh u, lhacha ho kah a kajandoh ding jong mi atam e. Tuni ama chihna kisong hon ana ngaipha uvin. Tunia ka o ja thei louva, Satan dinga mun ot ho ahi bouve. Ka thu alhing keiyin asim pouvin, amaho dei bang le deina lai bou asim uvin achepi gam tauve. Ka thu keima dehnan amang gam tauve. Hiche ka thu chu abonchan sim u hen lang, abonchan jui u le keima dehna ding lei khat cha kipeh ponte. Amaho deina lai lai a, amaho lunggel le amaho hetna in keima eideh tauve. Hiche ho kum i hamse hive. Ahin nangho vang mi hampha nahiuve. Ka o najah uva hiche keima kona hin twi don kha jouse mi hampha nahiuve. Hiche tahsa hi dalhau jongle, alhagao u tonsotna keima koma hing ding ahi. Ajeh chu keima eitahsan jouse, aboncha kaheimil lou ding. Ka o jah a eitahsan ho jouse, khatcha heimil ponge. Hiche tahsa thi hi thina hipoi. Hiche tahsa jong that thei, na lhagao jong that thei, damun a lenlut thei, hingjing na Pathen u, na tahsan jeh uvin, kipah uvin. Keima eitahsan chan chu, ka koma, tonsot a hing ding ahi. Tun na kipanau hi, hiche leiset a kon ham, kei a kon ham, nahon nahe khen thei tauve. Vannoi thil a kipah ho chu chomkhat lou kah in vannoi thil tah chun mangthah intin. Ahin, keima thusa chon ho le ka o ja ho, kei a kona lungmonna vang chu, hiche leiset a hung phatthei chang ding, ka van gou jong alo ding ahi. Tunin ka o ja dinga hung kalsong mi thah jong natam uve. Nangho mihing lunggel a, hiche khu mihing a kona thilbol ahi bouve, tia lunggel na nanei ho chu. Nasat kah nalai uve. Ama mihing lunggel a, tunia hung masa ho, adih dia. Nalung u nalep to nalai uve. Na tahsa lunggel u chu pailha uvin lang, lhagao va ka o hi ngai leu chun hethei tauvin ati. Ajeh chu hiche thil hi tahsa a kon ahipoi. Lhagao a bou hetkhen thei dinga, keima lhagao a hung kai bouve. Tunin ka o ja a tahsan hon, lhagao a hetkhen uva, lhagao a akisan uva, lhagao a lungmon le, lhagao a dettah a um thei jo ahi bouve. Nangho mihem lunggel le, nangho tahsa lunggel chihna hetkhen thei ding thil ahipoi. Ajeh chu lhagao thu chu lhagao a bou nahetkhen ding ahi bouve. Tun nangho ka o ja a tahsan ho mi hampha nahiuve. Nachung uva kakoi hiche thil, tuni napanlah nau le namitlhi ho, tunia napanlah nau ho hi nikho khat teng le nahin te diu, nahin sit diu ahi nalai e. Tunia hung ho lah a, atahsan a, lungmonna kipana dettah nei a, atu acha khang a jong hiche lungmonna le kipana ajui ding jong tampi na um tauve. Tuni nangho nanampi diuva keiman kahoupi nangho, kahoupi nangho, kathu a, Nehemiah 3, Nehemiah. 17, achaichan. Nasim lhau ngai. Bung 3 chang 17 a pat. Na. Nehemiah bung 3 chang 17 a pat hin sim nge. Ama bana pang chu Levi te ahiuve. Bani chapa Rehum in asemphan, ama banin Keilah gamsunga Bible a pang gamkeh khat pua pangpa Hasabia chun ama gamsung thalheng in asemphan ahi. Ama nungin asopiten asempha uvin ahi. Henadad chapa Bavvai kitipa Keilah gamsung akeh khat a Bible a pangpa chu apangin, ama ban chu Mizpah gama Bible a pang Jeshua chapa Ezer chun asemphan. Aman asemphatna hi galmanchah kholna in, in ningkoi lam sese chu ahi. Hichepa semna ban ajon khat in aningkoi a kipat a thempu chungnung Eliashib in Kotpi phunggei chu Zabbai chapa Baruch kitipa chun asemphat ahi. Amapa semna ban ajon chomkhat Eliashib thempupa in kotpi a kipat a langkhat Eliashib in mang langgei chu Hakkoz chapa, Uriah chapa, Meremoth kitipa chun asemphat ahi. Ama bolna ban kit chu phaigam a hung kon thempu hon asemphat uve. Phaicham a hung kon thempu ho nungin Benjamin le Hasshub jong chun amani in toh kitoh domtah a kisemphat lhon in ahi. Benjamin le Hasshub bana chun Ananiah chapa, Maaseiah chapa, Azariah kitipa chun ama in kom chu asemphat ahi. Azariah semphatna ban ajon khat Azariah in a pat in ningkoi gei chu Henadad chapa Binnui chun asemphai. Aman asemphat chu in ningkoi lai gei peh ahung hi. Uzai chapa Palal jong chun agal langkhat in ningkoi lai, insung lai toh kigalsai lai, lengpa in dan chungnung in ngah ho panna in dan toh kimai ngat lai tah a chun asemphat ahi. Ama bana hin Parosh chapa Pedaiah le Ophel vuma cheng houin lhacha a pang mihon twi kelkot gal nisolam insang toh kimai ngat lai chu asemphat uvin ahi. Parosh chapa Pedaiah banin ajon khat insang huikhai a kisemtu kigalsai lai chu Ophel palgei in Tekoa khoa miten asemphat uvin ahi. Sakol kelkot chunglam chu thempu hon asemphat uvin, thempu khat cheh chun ama ama in toh kitoh cheh asem uvin ahi. Amaho lah a Immer chapa Zadok chun ama in tatoh tah akisemphat in ahi. Zadok ban chun Shekaniah chapa Shemaiah kitipa nisolam kelkot ngah a pangpa chun asemphai. Ama ban kit chu ajon khat ma Shemaiah chapa Hananiah kitipa le Jalap chapa guplhinna pa Hanun kitipa chun asempha lhon in ahi. Amani ban chu Berechiah chapa Meshullam in ama in dan toh kimai ngat lai tah chu akisemphat in ahi. Ama semna ban hi thihkheng ho lah a mi khat Malchijah kitipa chun asemphan, houin lhacha ho, kivei mi ho, in gei le in ngah ho panmun kelkot phung gei, in ninga, in dan chungnung gei in asempha peh e. Chule in ning, in dan chungnung le kelngoi hung kelkot kikah chu thihkheng ho le kivei mi hon asem uvin ahi. Abana Nehemiah 2. 18. Nasim lhon ngai. Nehemiah bung 2 chang 18 na pan hin sim kit nge. Hichea hin keiman thilpha bol dinga kachunga Pathen in akhut alap jing thudol le lengpan kajah a ana sei thusim ho chu aboncha amaho jah a kaseipeh tai. Chutah chun amahon jong kipatdoh jeng u hitin Jerusalem saphao hite tiuvin ahi. Hitobang tah hin amahon thilpha bolna din abantha ajiuvin ahi. Ahin hichea hin Aron mi Sanballat le Ammon mi soh a pang Tobia toh, chule Arab gam mi Gesem kitipa chun ajahdoh phat uvin, athum uvin keiho eidai chavei un. nasa mo tah in eibol tauve. Chujongle hitin aseiyun ahi. Ipi ngaito nahiuva, nanghon hitobang thil hi nabol u ham? Nangho hin lengpa douna a na natoh u khat hitam, atiuve. Hichun ken jong amaho chu kadonbut pei in, chule ajah uva thu hiche hi kasei. Van Pathen in keiho hi eikhantou sahsah jeng diu ahi. Chule alhacha pang keiho hi kakipat uva Jerusalem khopi kasah phat diu ahitai. Nanghon vang hiche Jerusalem khopi a hin chan ding jong nanei pouvin, thaneina imacha jong nanei pouve, kati. Tun, nangho nampi a dinga tahsan lou ho, atahsan thei lou ho dinga kahoupina. Chule atahsan hon jong ana ngai uvin. Exodus 17:8, 16. Exodus bung 17 chang 8 na konin sim nge. Achung thupi chu Amalek mite toh gal kisah. Chujouvin Amalek kitipa chu ahung konin Rephidim muna chun Israel te galin ahung sat tai. Hichun Mosi in jong Joshua jah a aseiyin, nangin jong eiho gal sat ding mi lhengdoh inlang, chule chen lang Amalek kitipa khotoh kakisat tan. Jing tengle keiman kakhut tah in Pathen tenggol hin choi ingting, lhangvum a kon hung pang nange ati. Mosi in ahil tobang bang chun Joshua in jong abolin, hitichun Amalek toh akisat tai. Chuphat in Mosi le Aaron, chule Hur jong chu lhangvum lama akaltou tauve. Hikoma chun Mosi in akhut adop sang laisin Israel ahat jo jin, Mosi in akhut ahasuh. Ahasuhsah phat phat le Amalek ahat jo jin tai. Hichun Mosi jong aban tha ahoi tan ahile, amiten song khat atol lut uvin, Mosi touna din adopeh uvin, achunga chun Mosi atou tai. Chuin Aaron le Hur chu aban lang khat khat cheh a apang lhonin akhut teni adop sangpeh lhon a, adop sangpeh lhon ahile, hiche phat chun akhut teni chu nisa lhum geiyin jong dettah in apang det jing thei tai. Hiche tah chun Joshua in Amalek le amite chu chemjam hemin asuhban tantan jengin ahi. Chuin Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, hiche gal kisat thu hi het jing jing din lekhabu sung khat a sun inlang, chule hiche lekhabu chu Joshua nabeng teni a avelin vel simpeh kit in. Hitobanga hi keiman vannoiya kona Amalek kihet jingna chu pumnoiya kanoimang hel ding ahije ati. Hichun Mosi in maicham khat asemin, hiche maicham chu amin Pakai chu kaponlap ahi tin aseiyin ahi. Ijeh inem itile aman aseiyin, Pakai laltouna chunga pang khut chun gal asat ahibouve. Amalek douna Pakaiyin akhang akhanga gal abol ding ahi tin aseitai. Hiche thua kahoupina, nangho tahsan ho jah a keiman gal kasatpeh a, gal kasatpeh dan le Atahsan lou ho hilou, atahsan ho chunga, atahsan dungjuia kamanchah a, na katoh a, gal kasatpi nau, kahoupi nau ahi. Tun hiche thua keiman kahin puihoi dan u. Natahsan jal uva hichan kahin puihoi nau. Tunia atahsan lou ho jong najah diuva kahoupi nau kathu ahi. Nangho atahsan ho jal a bou nagal u kasatpi a, katuhpi nahiuve. Aphotchetna. Tun nangho nam sunga atah le lhem kasuhchilna ding. Atahsan ho, natahsan nau akhanlet na ding, akibe na dinga kahoupi nau kathu a, Luke 3:4-9. Nasim lhau ngai. Achung thupi chu Twilut sah jon lhangsak. Luke bung 3, chang 4 a pat chang 9. Gamthip a khosang o khat in, Pakai lamlen semtohsah in koiyun, alampi sem jeng un. Dam kong chengse kidip chama, mol jouse le lhang jouse kisunem ding ahi. Lamkon chu kisujang a, aphona chu kisunam ding ahi. Chule mi jousen Pathen huhhingna amu ding ahi, tia kisun bang chun, hitichun aman ama khut a baptize chang dinga ahenga che ho, mi honpi jah a chun, Vo gul sisun ho, khonunga lunghan hung lhung dinga kona jam ding lungthim koi ham napeh uva? Hiche jeh chun lunghei toh kilom in gadoh un. Chule nalah uva Abraham kapului u aumnai ti tahih un. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, Pathen in hiche song hoa kona hi Abraham sun sodohsah thei ahi. Chule tu jeng jongin thingbul tina heicha kikoi ahitai. Chutia chu thingphung aga phalou chengse chu kiphuh lua meiya kiseplut ji ahi, ati. Chuin mi honpi chun, achutile keihon ipi kabol diu ham? Ko channa. Nahon naja tauve. Kei a kon ahi nahilou, nahon hechen tauvin ati. Hiche thil hi nahon mi nga kon ahilou dan, kei a kon ahi dan nahon nahethei tauve. Ajeh chu hiche thu hi koi a kona ham? Nahon mi nga kon theilou hi. Keiman kapeh louva, kei a kon thilsoh hilou le, Koima chan ape thei poi. Ajeh chu Ajeh chu keiman kati ma bangin, thingphung tina heicha kikoi ahitan, ahina bang tah a, kalhachan a tonglou le, ahina bang tah a umlou ho, kisat thu a, aboh lai kidip chama, nanam sung uva hung kisujang bah ding ahitai. Ajeh chu thil ijakai hi keima thusah louva um khatcha aumpoi. Tun, nanam u kitunna dinga hiche thu jong hi keiman kagonsa ahitai. Nangho tahsan le tahsan louvin keima eituh pontin. Nanghon ka-o najah le najah louvin keima neituh pouvin atin. Nanampi diuva hiche thua kahoupi tabanga keiman kagonsa chu chal ding ahi. Tun jong nangho hiche phat ngah chu nahi tauve. Nangho natahsan nau bou kadei e. Hiche natahsan nau chu tudah jing uvin. Ajeh chu galjona chu hiche natahsa lungthim uva kona najo diu ahipon. Lhagao va keima neitahsan nauva kona galjona keia kona bou um ding ahi. Chulai mun bou hipon tin, nanam pumpi umna jousea hiche tahsanna chu nanam pumpiu venbitna le galjona um ding ahi bouve. Tun jong nagalsat u hi, nangma ho bou kisat ham, keima neitahsan jal uva, kavantil hon gal nasatpeh u ham? Hiche chu kavantil ten nagal u asatpeh e ti tahsanna jal in nahethei tauvin. Hiche tobanga chu nanam pumpi chung uva natahsan uva kona keiman kakitepna ho, hiche banga chu keiman na katoh ding ahi. Tun jong kalni bou nanei tauve. Natahsan nau lhahdaisah hih uvin. Nachung uva muthim kisem ho chu geldoh jing uvin. Hiche chu tahsanna a nasem ho bang uvin. Hiche kalni jong chu tahsanna a najot pa diu ahi bouve. Ahin tun kalhacha ho jeng jong keima douna nakam u jang tan. Kathu a keima eidou uve. Kathu toh keima kakidou ngai poi. Ajeh chu hiche thu chu keima kahi bouve. Keima kathu toh kidou ponge. Hiche thu a chu keiman nangho dinga kapeh sai talou ham? Hiche vannoi a dinga kathu kapeh pa hi, nangho chihna nasansah uvin, hiche mangcha chun keima neideh tauve. Hiche kathu a hi keiman nangho hetbe ding le nangho chihna naholbe ding uva keiman kakoi ipi um am? Ajeh chu hiche vannoi dinga kapeh kathu ahin, hiche nangho dinga lhingset ahitan. Hichu nangho chihna nakol uva le nangho dinga manthahna hiding. Ajeh chu hiche Ajeh chu hiche kathu hi vannoi a dinga keiman kapeh ahitan. Anem a pat alen geiya nahet thei diuva kapeh soh nahi tauve. Hiche chungvum a chu nachihna uva naholbe diu keiman kapepoi. Aneo pen in jong asim thei dinga, alen in jong, aten jong asim thei dinga, ahet thei dinga keiman kapehsa ahi tabouve. Hiche khel lama nangho a kona Hiche khel lama chu naman uva le keima neideh nau ahi tabouve. Ajeh chu hiche lungthim chihna chun keima neihou tauve. Nahoubung ho jong nangho chihna nakiphudoh, nangho chihna in nakipui gam tauve. Hiche chu dan in nakalsong uvin. Dan thu bou namang uvin, kei a kona ngailutna dihtah namansah tauve. Kei a kona hung kon ding, hiche thu, thutah ho chu naselmang tauve. Ajeh chu, Tunia kahung vil lo nau jong, hiche dan thu hi nakhohsah jo tauvin, dan thu nakipui ngam tauvin. Hiche dan thu a chu nasuhchat lou ding jeh uva, keiman hichan geiya hi kahung vil nahiuve. Tun jong nangho lah a koi nahi dem? Hiche dan nakisem ho, tunia keima vilna le keiman kahoupi nau kho a kavilna sanga nadan ho ngaisang jo a lungboina nei ho koi nahi uvem? Nadan ho nakhohsah jo uva le che jeng tauvin. Ajeh chu nangho dingin phachom ponte. Nangho dan kisem pa nakhohsah diu ham? Keima ngailut kouna o jo chungnung jo ham? Ajeh chu hiche dan, ajeh chu hiche dan chu keiman cross a kalhatdoh sa ahi tabouve. Hijeh a chu hiche dan a kona chu keima, koima sohcha lou ding ahi. Nangho dia keiman dan kana semin. Napu napau Abraham te khanga konin keiman najui diuva kana sem hiche dan chu koimacha khatchan hiche dan a chun nachamkim sah jou pouvin. Khatcha chamkimna dan a aumlou phat na keiman kangailut sangpen kathisan a kalheh ahi tabouve. Chudan a chun keiman na katong tapon, ngailutna bou na katoh ahin. Hijeh chun hiche dan a chun sochatna umpon. Kei a kona bou, kathisan a kalhatdohna jal a bou sochatna um ahi. Hijeh chun keima dan noiya kakiphong pon, dan noiya jong kiphong ponge. Dan nahon nakiphudoh. Hiche dan noiya chun keima um pong kate. Hiche dan noiya chun keima phong jong kiphong pon kate. Hiche a chu keima, hiche laiya ngailutna, keima na kitohna mun. Ngailutna, keima na kitohna mun, kachenna mun a keima hung kiphong kahi bouve. Ajeh chu hiche dan a chun keiman mun kanei pon. Kiphondohna ding mun nei ot tapouve. Na lungthim uva, hiche dan ho le, kei a dinga mun na ot louna ho chu, kei a dinga athisa ahi bouve. Tuni ngailutna, hiche lai muna, imacha, koimacha, koimachan akhohsah louna mun le, koimachan agel louna mun, ngailutna kana kitohna mun, keima chenna muna, chulai muna chu keima kiphong kahi bouve. Ajeh chu nangho chihna, nakiphudoh ho le, nangho dan noi ho chun keima kiphong pong katin. Ajeh chu hiche dan chu thisan a kahesa le, cross a kangailutna kajosa ahitan. Tun ngailutna muna bou keima um ing katin. Ngailutna panna muna bou keima kiphong ji kahi. Tunin nangho, lai mun hin bel ho, amun hin nangho dinga imacha hipon. Nangho din imacha jong pang pon tin. Ahin nangho ko tahsanna ngailutna kiphonna. Kiphonna muna ahin bel ho jouse dinga vang na hamphatna u ahi bouve. Ajeh chu amun in pu pon tin. Ngailutna natong jing le, ngailutna kiphong jing. Hatchungnung na Pathen u, keiman, vannoi, gal, ngailutna kajo bangin, nanampiu jong, keiman ngailutna kajo ding ahi. Tunin, nalah uva koi nahi uvem? Koi ham aching athem a? Ka anga hung ding ding a. Ama hetna kisong chan chu hung ding u hen. Ajeh chu twisih a kasem a panin, twisih a kasem a panin, keiman ahinkho thusim ding, ahinkho lhung keiya lekhabu a kajih chaisa ahitai. Hijeh chun achihna kisong um a le, vantil hon athusim alhung keiya asim lhah ding ahi. Kasim lhahsah ding ahi. Nachonphat nau. Twisih a kona kasem a pat, naphat nau le naset nau, hichea chu abona hung kilang ding ahi. Koi ham keima maiya dinga angam chan chu hung ding uvin. Nachung uva hiche lekhabu chu simlha dinga kavantil kakoisai tabouve. nahinkho khatcha pel louva, nasetnau, naphatnau, aboncha kiphongdoh ding, najachatna in, nalekua, nakithalse ding ahi bouve. Ahin, hiche vannoi dinga kapeh, kathu kapeh, hiche khel lama natong theilou ding le chat theilou ding keima neigel tauve. Hiche keiman nangho nalamlhah louna diu, adam a kona, nachonsetnauva kona, namanthah louna diuva. Hiche nangho mihing ho a ding le kathilsem ho dinga keiman ka anga nahung kile kit theina diuva, navengbit diu le napuihoi diuva, namanthah louna diuva. Hiche thu hi keiman kapeh nahi bouve. Nangho chihna in, nangho chihna in nasut uvin, hichea hin keima neideh tauvin, hiche khel lama natong theilou ding le thilbol theilou dingin keima neikoi tauve. Hiche chu mihingte nangho namanthah louna diu le ka angsung nahung lhun kit theina diuva, keima kom nahung lhun kit theina diuva keiman hiche thu hi kapeh nahi bouve. Nangho mihing ho a dinga bou keiman kapeh ahi bouve. Nangho chihna ni chu nakan khom uvin. Nangho lunggel in hiche khel a hi keima lunggel le thilbol theina ho um thei talou dingin nachihnauvin nakan khom uvin. Hiche khel a hi thil ima gong talou ding le koi talou dingin nagel gam tauve. Hiche thu hi nangho manthah louna ding bouva keiman kapeh vannoi dinga kakom nalhun kit theina diuva, namanthah louna diuva keiman kapeh thu ahi bouve. Hiche lekhabu thu ahin kaban kihol thusim jong apang pon. Ban mite thusim ho jong kijih pon. Nangho mihingte a dinga namanthah louna diuva, kakom nahung lhun theina diuva, hiche thu hi kapeh nahi bouve. Hiche thu ahin kaban mite thusim, thilsem kidang tahtah thusim ho tampi kajih lut tha lou, nangho thusim sanga loupi jojo jong hiche thu a kapeh tha lou um ahi. Hiche thu ahin akhel lama thil um thei talou dingin nangho chihna in neikoi gam tauve. Kaban che ho thusim. Ka vantil ho thusim, ka vantil theng ho le vantil gilou ho thusim um ding dan abona, athusim kajih tohsa aboncha kakoi jong um ahin. Hiche nangho mihingte kapeh thusim a hi aboncha kichai dinga keiman kagon ahi deh pon. Hichea jaolou nangho hetkhel lama thil tampi katohgon ho, ka vantil ho thusim ho jong nangho sanga loupi jong thusim a kakoi nalai e. Hiche nangho mihing dinga kapeh hiche thu bou hi keiman lunggel ding le akhonna hi dingin gel hih uvin. Hiche akipatna jong ahipon. Nangho masanga keiman vantil ho thusim jong kana sutchaisa ahitai. Nanghon, kahetna khel lama, hiche khel lama hi ipi um ding ham tin nagel uve? Nachihna ma ipi namu diu ham? Keima thu le, keima chu lhagao va bou hetkhen dinga keiman thu kapeh sau nahilou ham? Tunin achihna, tunin achihna kisong ho dingin manthahna le ngolhoi tah hintin, ahin, lhagao ma lungmin a hung nai a kakom hung bel ho dingin, aphochen ho dingin, tonsot hinna le damna hiding ahi. Ajeh chu kathu hi, keima lhagao ma, keima lhagao kahin, lhagao kathu hekhen thei ding chu, lhagao a bou hekhen ding ahi. Tun nanghon nachihna ma ipi nanei uvem? Nala chung uva nasam jong u um jat bon hejou lou u. Hiche chun keima lunggel ding nagel uve. Nangho chihna chu ichan namu diu ham? Veuvin. Ni le lha ahsi kasemin. Hiche ni le lha khel lampi a nangho mit a namu phah lou jong thil tampi kasem ahi. Hiche ho jouse bon hekhen lou uva. Hiche ho jouse bon hejou lou uva. Keima nasempau hatchungnung na Pathen u. Keima lunggel ding le keima lungthim ding. Nanghon kisah boipi dei ve. Ajeh chu nangho lunggel le nangho chihna hi akhon nei le ahun nei dinga keiman kasem ahin. Nachihnau jong a limit neiya kasem ahi. Nahatnau jong a limit neiya kasem ahi. Nahin nau jing jong hi, a limit nei a, akhon nei a keiman kasem ahi. Tunin hiche natahsau, a limit nei a kasem, akhon nei a kasem chun, a limit umlou, akhon neilou, hingjing na Pathen u neikhol hih un. Keima Alpha le Omega. Abul le atop kahi bouve. Tujing in jong kavantil ho thum ahung uvin. Keima loupina le letna ho jan le ding le, keima eijan le dinga hung le, keima eitahsan ho, damna ngaicha ho dinga, ajan le dinga, ajan le dinga hung ahi bouve. Tun atahsan ho chunga amahon abe uvin, apatep uvin. Tohkhah thei mi atahsan ho le le ve. Chun naphatna le nangaichat ho. Namu le nadamna thu naphon diu ahi bouve. Natongkha jing uve. Damna ngaicha, tahsan nanei ho, Pakai vantil ten ahol le in, tuhin atongkha jing uve. Tun. Tun, kalaltouna van muna, loupi tah muna, keiman kasol kit tai. Hallelujah. Praise the Lord. Tun nangho, hiche jeh chun kipah hih uvin. Atahsan hon van muna min nanei tah jeh uvin joh kipah uvin. Hallelujah. Hallelujah. Kakipah uvin. Ajeh chu hiche thil ho chu keiman nangho atahsan ho chungin kavantil ho ajen le ding le nasudam diuva kakoipeh jing nahiuve. Ahin, koima tahsan nalouvin, keima mun theng lo thei ponte. Ajeh chu hiche tahsan na joh a chu kagam lhung ding nahi jeh joh uvin, kipah joh uvin. Tunin nahon ve uvin, kalhacha ho jeng jong. Keima dehna thu lhangsam in alhei suh alhei touvin. Ahi, hiche chan a khu ichanpi chal diu ham? Nangho nachih nau chu koiya kon ham? Veuvin. Ni le lha ahsi khu asim jou ding koi nam vang? Koi ham agache a, alet dan gahethei ding? Nangho koimacha mihem khatcha na um pouve. Ahi, hiche ho khu keiman jingkah nilhah seh le amin a kakou ahi bouve. Naloupi e, Pakai. Amen. Hiche kathilsem sa bon hesoh lou, musoh louvin, keima lunggel ding le keima thusah dinga kisaboi da tauvin. Namolpho nauvin joh nalekhu diu ahi bouve. Nalujang chung uva nasam jang u, kum jat hethan lou. Nangho dia keiman nachih nauva, hiche vannoi leiset mihem khatcha achihna eikhol ding koima kakoi poi. Ajeh chu napu napa teu jong achihnau sangin atahsan nauva kalson uva gamdet gamlhung ahi bouve. Veuvin kami manchah. Kami manchah, kami thengpol jong atahsa kisong ding hile. Aman kisonpi ding anei hilou ham? Ibola hiche tahsa thil chu imacha gel louva. Tahsanna a ahinna keima dinga pe ham? Ajeh chu hiche chihna chu keima gamlhung thei ding le keima lunglhaisah lou ding ahi dan aman ahetchet jeh a. Hiche tahsa thil ho chu imachan gel louvin. Tahsa thil ho chu adalhan. Tahsanna a thi chanin, tahsanna jalin thi chanin kei a dingin apang jo bouve. Chihna chun keima lunglhaisah thei ponte. Tahsanna a keima cha hina chon ho bouvin keima lunglhaisah ding ahi. Kasoh David jong nahe tauve. Ama nakisonpi khu ahatna ham? Keiman Goliath khu kaloupina dinga keiman kakoi ahi bouve. Keima insung kalhachapa David chunga kaloupina akilah theina dinga keiman kasem ahi bouve. Tun nangho kap tahih uvin. Ajeh chu tua kap ho hi kipah ding nahi uve. Mitlhi puma kakom hin bel a hung tao ho, lunghem tahih uvin. Ajeh chu nakipana diu nikho anai tai. Nangho lunghem a, lunglhadai a um ho, kipah tauvin. Huhhingna chu nachung uva um tai. Ajeh chu keima hingjingna Pathen u, Alpha le Omega, kakitepna thonpon tin. Tuchan a jong, tutah a jong nangho dinga muntina keiman go kajuhsah a. Nangho kangailut kachate le kakouna ho jouse dinga keiman katuh tang ahi. Hallelujah. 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 Hiche mi nga kon ding ham? Keima hatchungnung Pathen, na Pathen min hiche tha chu kanei ahi. Kigel uvin. Dana chon nalai ding nahi vang. Ngailutna keima angsung hin bel ding nahi vang. Tunin dana kilhen ho dingin na phatchomna um ponte. Ahin tahsanna le ngailutna a ka o ja ho din ma. Tonsotna bou hi pon tin, hiche leiya jong tonsotna. Keiya kon kipana hin kimlouna chan ahitai. Mi hampha nahi ve. Nangho ka o ja ho mi hampha nahi ve. Nangho, hiche leiset a tahsa hi dalha jong leu chun, keima koma mun nanei tauve. Lunghem hih uvin. Ajeh chu keiman kaumpi jingin. Ka khut ban thahat jet lamin ka kaihoi jing uve. Tun jong nahon nahe tauve. Na melmate uva kona jong thil kidang keiman ka lhunsah ahi. Nangho toh amaho kikah a ichan geiya kikah nahi vang. Hiche seh ahipon, keiman kamite, kanam deilhante toh kikah a, na melmateu toh kikah a jong kikhehna kakoipeh lou ham? Tun jong nahon namu chen tauve. Nangho chunga phula ding le nangho chunga Nangho chunga phula ding ho, achung uva Natong dinga keiman kathilsem sa ho kakoisa ahitai. Keiman huipi kamanchah a. Kami dei lhan, kami dei lhan, kachate nangho chunga nisa kasosah hilou ham? Keiman gelchang kamanchah a. Nangho, kami dei lhan mite dinga hun pha, go le dai jeng jong chulouva kakhampi neilou ham? Nangho le amaho kikah a, ichan geiya kikah a keiman kakoi nahi vang. Nangho kamite, amaho toh nachen khom lai uva, itia hiche thil ho khosoh kha. Hallelujah. Akham akham a nangho chunga hiche thilsoh ho keiman itia kasosah. Tun amaho dingin, kana le maona, ngoh ding bei hel in aum uvin. Hiche panpi dinga Pathen ho jong hoilanga um hitauvem? Hiche go le dai, gel ho, achunga chu ding, nam ding le daldoh dinga a Pathen u hoilanga um gam hitam? Alpha le Omega, hatchungnung na Pathen u keima kahi. Tun jong, kahenga lungkisih a, akipeh tah uva, akhang akhang a, hiche tobang thilsoh achung uva, aphat aphat a lhung jing ding ahi. Ajeh chu hing jing na Pathen u, keima hatchungnung na Pathen uvin nachung uva phula dinga kathilsem ho kakoisa ahi. Tunin amaho dingin kana le hesohna le manthahna napangin. Ahinna ho dingin tolsot hinna le monna le hatchungnung na Pathen un ka-o jahnan namang tauve. Tun a Pathen u aholmo ngam tauvin. A Pathen u aholmo uvin angoh ngam tauve. Itia hiche hoa kona eihuhdoh thei diu Pathen umlou hitam akiti uve. Ahin tunia nanei u hingjing hatchungnung na Pathen u, tunia o a hung kiphong hatchungnung na Pathen u. Keima bou hingjing a thil jouse sem a, ijakai jouse chunga thanei kahi. Lungmonna le bitna nachung uva um jing hen lang. Nachung uva ka lhagao cheng jing intin. Nangho dingin chamna le lungmonna atonsot in um jing tahen. Praise the Lord. Keima nei tahsan nau, ka thupeh na nit nau. Hiche na maicham kikong u hi sumit hih uvin. Ajeh chu hiche muthim na salvah nau, kalni na sechai na diu jong, hiche na meiti kong uva kon hi lunglhadai louvin, pangkhom jing un lang, hat jing un, hang jing un. Keima hung vah kit ding kahi. Gabriel vantil hung sol kit nange. Keima che tange. Hallelujah. Hallelujah. Ibonchauvin Pathen henga kipa thuseiyin, lungna chim tah in, lungna chim tah in, lungna chang tah in, ibonchauvin i umna mun cheh uva taona nanei ute. Hallelujah. Pathen thangvah ute. Eingailu uva, eingailu uva, ijakai a eibolpeh u achate, eiven uva, hatchung Pathen thangvahna pe ute, sopite. Pathen in eingailu uve. Oh, thil jouse chunga thanei. Ri le go ho, gil ho jong eituh tangpeh uva. Lou Pakai, ijakai thanei hatchungnung nahi dan, naphatna teho tunin athah beh in kamu chen uvin. Hallelujah, namin theng kahin thangvah uve. Nachate nei ngailutnau, nei lungsetnau kamu chen beh uvin. Kaja chen beh uvin, namin theng kahin thangvah uve Pakai. Kachung uva naphatna nisa, nathilbol theina, nasatsa jal kakipah uve, namin theng kahin thangvah uve. Uise gose gilte ho, nachate chunga nachusah lou jeh in kakipah uve, namin theng kahin thangvah uve. Kamelmate ho toh kikhel a neikoi jal u kakipah uve, namin theng kahin thangvah uve. Kaphula diu, nathilsem sah jeh a neikoipeh jal un kakipah uvin, kalung among uvin, namin theng kahin thangvah uve Hepa. Ijakai thanei, ijakai hatchungnung, nangailutna asan dan Pakai. Angahna bei hi, tunin athah tah in kamu chen uve, namin theng kahin thangvah uve. Tahsa jong tamtah neipeh uva, lhagao va jong nangma kom lhung thei dinga, nangailutna sangpen a, nanam deilhen kahinau thah beh kamu chen jal un kakipah, namin theng kahin thangvah uve. Pakai, ichan gei neibolpeh uva, atepi bei chan gei kachan diuva lomlou kanampiu, nam deilhen nangailut nam mite kahina chung uva loupi kasauvin, kakipah uvin, kabonchauvin kipa thu seiyin, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Amen. Hallelujah. Ana kikhen nai pou ten, tuin damna chang, suhdamna chang, tahsan jal a damna chang ho a kona aum khah le, kipa thu seina phat chomkhat ana nei u hitin. Jou teng le Pathen thangvah khom uva, taokhomna khat nei uva, ana kikhen diuvin kahin hetsah e. Pathen jal in kei jong dam ding kangaichan, damna kachang e ti seisin, Pathen loupina ding khut ana dom ute. Hallelujah. Hallelujah. Khut ana beng ute. Hallelujah. Abon na hui jou lou mai thei hin na. Ijat ham khat Pathen phatna, damna chang ho, ijat ham khat ama konin, kipa thu seina ana ngaikhom ute. Oh. Kakipah e. Kasei chim thei pon. Amasanga, Moreh langa lou chang kana chep lai, ka vaipa toh gari nem kana che, DI khan nei ta ai tar pha hi. Lai dam thei lou ding a hu tai. Jou chun, kei jong, ta ka toh tho ta mai le, kati sunga hung vop jeng jeng in. Ka kol khat ahung bei in, ka tohna ka keng khat jouse ahung bei in ahile. Hiche dam thei lou ching dan a ka kingaito ahi. Amasanga chun, ka dam dem, ka dam dem, kana kiti ti jing in. Ahinla, kana chang jou poi, tu chun Pathen in eichansah jin. Hatchungnung Jesu Christa thangvahna kape. Kipa e, khut ana beng ute, Pathen thangvah ute. Lungset tah in, Evangelist nu jong chulanga hung le chun tin Pakai minin kahin tem uve. Ijat ham khat ana ngailha jom utin. Abana koi tabang chulanga phat mang nom uma le, damna chungchanga kipa thusei nom ho, aban banin phat mang dingin phat kahin pe. Chomcha cha. Neipi na, nadam ham ti pa chu, Pathen loupina dinga kihet nom e. Ka thajona na a, jingkah kache jongle, vei thum vei li, kakingah ji ahi e. Hiva chun, Evangelist nu deisah kakitaosah in, abanin vang, hiva kiche che le kidam tah che kache kache a, kahung kahung, kahung kipet na kipet, Pathen lungset in karam in tuhin, imacha kati tahiuve. Hallelujah! Adang, koi tabang? Kipa hoi kasa seng seng a. Lungdam hoi jong kasa a. Tuni hi kikhopna a, katouna kagil lang lang na. Achi hoi katare o kachi a mi la. Tuching hi kathum a Mangpa jalsah ken. Kachi le i Pathen o in. Lhagao siangthouna lah a thunoi hi, khut den ni, ka gil lang hi mo. Masang lai lai a jong. Tua khatvei ahung ka thei non kei a ken. Tana che in lam na kikhang. Apo lam la ka tan lou, hi lam la ka tan lou, alai a ka lu. Ilai a, safety lai ka chi ke ma ke mo. Khut den kikha bi. Tua vang ai Pathen Lhagao a chi ma le mo. Khut mi a jong. Ka kong na. Ka di o to tan bang chi to di ngai a chi. Ka lung le vo. Kihei le le. Kona ava jong amu sa pen, amu masa pen a ka pan. Ka chi nai pen, ka tu lo ma hi chi nga. Ta lam la in um, hi lam la in um, alai a ko a. A ong mo. A ong in ko ya, i Pathen in dam na dam na um tau hi lai a chi mo. Kona ka ko a ma dam. Pathen jal a tu tan pha dam. Mangpan thupi na tang he o. Amen. Amen. Oh, 15 December ni a. Jana song. Jana vai mu jan va damna chang ahi. Pathen thangvah in um hen. Pathen loupina dingin ka kipana kan sei. Kei hi kum ni kum thum lang pi ka kisuhhetna hi, ka keng hin ka khat ahin. Tuni chan a hi dam thei lou, amin tahsa, lungvei natna ka nei ho chu le, Evangelist nu, Lalam, taopi chu, tuni chan hin Pathen lungset in ka nung chan tapoi, na ka jo kham kham ka kitoh. Ahin ka kisuhhetna ho hi, na ka toh le, ana na kum in ka kijut jut, bu thim in ka kijan jan kum in. Tuni chun, thu hung kisei ho chu ka ngai in ahi. Kei jong damna ka ngaichat jing ahi jeh chun. Pathen in agu a ka tao ho chu eisan te. Tunin lhagao hunga damna ngaicha ho ave le le ati chu. Kei jong taona pumin ka um anei le. Tua chu na dam ta. Tua hin, akha jen jen ho chu aum tapon e. Amen. Ai, khulai na ke to. Thajung na nei na. Ka kisa. Na lungvai ho chu evangelist na taopi a dam ta. Ka lungvai na ho chu evangelist nu a. Ka thajung na. Tua na thajung na ho chu tunia Pathen na sudam. Tunia. Abona Pathen na sudam hi. Pathen thangvah in um hen. Amen. Pathen na sudam. Nge, nge, abana. Apha pen pen. Ahi, aphai. Kipah e. Amen. Eiho jouse la in Pathen ka thuman. Amen. Jong chu la ima ta ta oi lei na ni ima ta ka ni poi ahi ba min. Ko oi lei ka pang lei in ke. Tu nam ti ba. Pathen in o ai de na deu. Mun ka hun ding ko na chu taona ka na na. He pa, na ngailut na, na kou, na chate, keima jong nei kou. Hiche na o ani ve na mun u. Damsel a kipet a pet a chai chan a ka pan thei na ding. Damna nei pen kati ahi. Hijeh in athuphon a chun. Vantil in na hol le le ve, damlou, damna ngaicha ti. Kei jong ei tham kha ding ka kinem in ka tahsan. Hichun ka pharom e, ka gel sang. Tua hi, na hoilai na am? Na um am? Na lou. Na talou. Dam tam. Na tahsan in na damsa hi chu. Adam a le Pathen a chu adam hi jing chu. Kole themkhat na kikhet nung ham? Adam na hi ta chu la. Na talou hi dong. Adam hi tang tua chu. Dam ta chu. Pathen thangvah in um hen. Amen. Ana um lou le dam hi jing chu le na. Kipa amen. Tuni nikhon jong, amasa hung a jong chu kei jong, damna eichan in ka kipah in. Ama abel bel in ka thangvah e. Pakai Pathen phatdan, phatdan hi kei dinga jong ichan jong ka na damna ka nei thei jeh a hi. Ka kipa lheh jeng in. Nei pi na ham he nu? Ka pum tanga ka na. Ka pum a na na. Ka thajung na. Tua hi. Nom tam? Na dam tam? Pathen in na sudam ta chu. Dam tam? Khatvei tou na hung ding o. Pathen min tou ta, tou ta, tou nang, tou nang. Atha sunga puma na hei ding ta le. Ding thei ta he. Pathen thangvah nung hen. Amen. Kei jong kom pon jing kahi in. Tuchunga Pathen jal a ka thagui natna ho jouse Pathen a konin damna ka chang tai ti chu. Pathen. Amen. Na thajung na, na thajung na. Hoilai pen ham? Pet, pet na ka ngong gui. Na ngong gui. Apat pat na dam jing. Pet, pet. Hallelujah. Amen. Kipa. Kipa e. Kei jong la chu. Pathen in Lhagao Theng in thum ahung nei kei jan le ding chule. Aban ti. Adam mo ho na. Adam mo ho me ti chu an sei a kei jong. Tahsan, ka tahsan. Ka jal a ka hung na. Tu phat na chu thip pen a ka tou a ka mit ka sing le, ka tahsa chu ka phat a. Tahsan ta na tou nam cha. A tahsan ho ho lou chu. Hi ka dammo chu hin sei nge. Kum 10 na kisung ka vei na. Sung vei kum 10. Iti ka kijan vang a dam lheng thei lou na. Tuni a chu. Vantil che tai ti jou a chu. Ka nung ka tham le, ka na mo sung mo bei jing hi. Hallelujah. Sei lou ti le. Ka kipa behseh a. Ahi. Ka jachat le. Hon ding a lou ahi. He, ka kipa. Jachat lou ding hi. Amen. Adang a um nalai le, chilang a hin. Ana, ahung ding nai u tin na, kan tam ko jou lou ding hi. Ajeh chu phat ni hom tho vin. Adam hon, na damna ho. Loupina dinga, Pathen loupina nan phon diu ti jeh a chu ngai khom u ahi. Oh. Amen. Kei jong hi ka thajung na hi in, phat masa lai a va ahung ni chun polang a hi lang ka chang jou hin, polang peh a ho kam le. Insunga damna ngaicha ho ti chun kei ka chang jou pon lang khon ka um. Akin ni chun insunga ka um ti he lang peh a ho ka gin. Tiva chun damna ngaicha ho ti chun in na lhun lou le na dam ding ati chun. Janin ka imut le ka kiang chu khat pen jong kipa thu ka sei ni jong ka sei na. Jana chu thajung na ka i ka hum hi kihei thei lou. Ahi chu chu jana chu ka kiang chu um lou ta bang in. Oh. Ahi chu phat chu ata ama jong ham ka tin pon la chu ka pe le le le. Ti jong chun la chu ka dam kit na ka he le chom khat jou na khat ani jong chun hung na kit ni. Hung na kit. Kei jong ana phat chun tong lam kom a khun lou ka kikap. Ka dam kit. Ahi chu jong chun Ahung na kit ni nai le, ba, evangelist nu hi ka kitaosah nai le, chu chu adan ni. Tu la hin themkhat, themkhat ni an hung kit ni nai. Atu la, ba kit lo, ni a tham ding he, tahsan san ti phat chun kit jong ka tou na a chun. Ka kiang ni kit a pam na nga tham tha ding ni. A kiang na na tou pi na. Ai, ti nge la chu tahsan ni chu. A kiang a tou a, a kisan sa o he. Ai, ka phat chun. Ka nai man ko chun ka kiang, ai, ko la tham kit tai. Pathen ka. Hallelujah. Ai, Pathen thangvah un he. Amen. A kiang na behseh um lou banga ge ane, tunin Pathen a sudam tai. Amen. Ka kipah in kei jong, ajou a chun, nahin sei a chun na, kei jong ka tahsan in, ahile ka kiang hi, ka kiang jong kana geldoh poi na. Oh. Ka kiang hi sotpi toilet ka tou jong le, kham jing kati, kham hai den, seidoh ding, chapang kihin rai jin na. Ipa te ho, i u te ho koma ga seidoh ding, ka kithat lam jin. Ahinla ka thohna hi sot a sot a, ka inkote koma ka seidoh poi. Toilet ka tou jong le, kham, ahile class tou khat la, ka kiang kham na. Ahivanga chu khangthah kihin chu hot tabang kasei ding chu kakithat lam in. Tuchun tai kaga bol le le damsel in na. Amen. Damsel in. Hallelujah. Kipa me. Pathen vahchoi la samin thangtah. Pathen ahung vahchoi jingin tunin vang Pathen ama jong damna petan. Pathen thangvah in umhen. Kei jong damna kachangin, mutchin lou, tahsa tikham tiho kanei in, chuche chun Pathen lungset jal in kadam thei in, sinus kana ko lang khat jong hi ding ahin na. Oh. Chuche chun a chu. Hung kihong hin Pathen kathangvah e. Hallelujah. Amen. Hiche achaina kan hisah ding te o. Che ama hi nu hi achaina hisah u te. Adang asei nom ma le jing lang jong le sei thei u hin na. Pathen in eilungset in kei jong. Kum sot tah pi ka pu teni ana hi. Kipat doh hi, gil hel tu kasatna ka kipat doh hi. Kajam hu jing in Pathen ka thangvah e. Amen. Pathen phatna hi. Ka kipah behseh e, Pathen ka thangvah e. Touna na kipat doh la hahsa ji na. Ka kipat pha ji lou, tol ka sot ji. Tol na sot ji. Tuin Pathen in damna na pe ta ya. Pathen hatna sung pumin khatvei tol hatna hung ding ta hen. Tou ta. Tou ta. Le kichai ta. Tol son louvin ding ta, jangkhai ta in Pathen min in. Pathen hatna sung ding tou ta. Ding ta, ding ta. Hallelujah. Praise the Lord. Pathen thangvah in um hen. Mu thei changa, ja thei changa, het thei changa Pathen in eivil vang. Hichan geiya eilungset jal un hatchungnung Pathen thangvahna peu te. Hallelujah. La khat ana ngai u tin. Koipen, Golhang Lalcha le nungah Tracy a konin Pathen vahchoi la khat ana ngai u te. Hichan geiya Pathen ingailut uva, inampiu, thil ibolpi ho le, thil kidang imu ho, ichan ho hi, alethuhna ding inei pouvin. Ama ithangvah uva, kipa thu isei uva, loupi dopsang diu ibol thei u hin na. Ana kino pou tin, thanom tah a phat iman uva, kipah tah a ikikhen diu hi, ikitepnau hi e. Go, hui, gil, nasatah in. Igamsung uva, in le lou tampi aja sanga, suhsetna um hin, ajeh um ahi, tunin ihechen uve. Hitobang komkal lah a, nomtah a Pathen in iti ho jouse, itu kihpi uva. Tunia weather nomtah a eipeh uva, ngailutna, a eihoupi nau. Ijah thei uva, ikikhop thei u hi. Hiche khel a kipana ding ipi ham kati. Ipi tia. Ka nga ta chu. Tuni ahung hol a, athah jong atam in, atin. Pathen in aboncha lungsung vepa Pathen in eihet thil soh u ahi. Anai agamla hung jouse jong eihet in. Abang chu Pathen ma hung jong atin. Dan, eiho ni kisem ho, na dan ho va, na kikan khum va, kicha dot dot na, ahilou le hung ngam lou sasa na hung ho, dan ho chu nangho dinga thupi nasa jo ham chu chu kan pon te ti chu. Chi jing uve nati chu. Ajeh chu chi dan a chun sochatna jong aum pon, ka thisan a keiman, ka suhbei ahitai, ka lhatdoh ahitai ti na. Ngailutna bou ti hi. Pathen vahchoi la na ngai khom ute. Amani liamna ni khut ana beng ute. Nikho dang dang jong le. Avan kini sorry ti chu isah kit diu chu. Tuhin. Ha. Tua hi khangun thoun na. Kuki Zo chate khah phat ta chu na. Koi a dinga ham, Pathen a dinga khah phat ta. Chila chun sa nge keinin kan sa hon chi chu. Hello. vahchoi la ngaitah in sahpeh u Golhang Lalcha le Numa Tracy, Pathen in phattheina boh hen hen. Khut ana beng u tin. Achaina, Pathen vahchoi la khat sakhom u tin. Evangelist nun taona, ikilhadoh ni taona in neipeh diu ahi. Jani chan chu weather hoilou chu na. Jani a keiho in ko keiho na khat in seileng, kalung u gim. Jinga ahi tile iti diu ham, ti chu amuna in nei hina jal a keiho, kihol lal na hen na. Jan ha dunga lai dung jong kot deh duh jing, chop deh duh jing. Khosung Youth Club ho toh kakivet tou va, ojapi toh hita chu. Iti diu ham ti keiho lunggim na hin. Ni le lha neipa. Koi le go. Nisa ho jouse chunga asempa le thaneipa Pathen ahi. Tunin aphotchetna kicheh tah in imu uvin Pathen thangvah na. Iboncha ding u tin. O loupi pen ti chu Pathen thangvah khomna dingin sao tin, Evangelist nun taona in neipeh diu, iphat u achaina hung hi ding. na tou u te. Tou soh kei u te. Taona na nei. Hallelujah. Amen. Ka kipah. Na lungsetna na ngailut. Sa chim pouving kating, sei chim pouving. Vahchoi chim pouving. Atheng, atheng. Seraphim hon avahchoi jing ka Pathen. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom. Pa nang kanei uva nacha kahi jeh in ka kipah. Leiya Pathen tam jing jongle, ka Pau khat mai vana um. Athi theilou ahing Pathen. Achate nathum teng jong nadonbut jia. Akah teng jong nalhem bia. Anui ama donan teng nasugim jia. Achate lamdih thudih a puiya. O, ngailutna lhingsetna ngailutna pe jing ka Pathen. Hing jing hatchungnung Pa nang kahin thangvah. Keiho mihing lunggel in. Tunin nahinna lekhabua kasim u khong. Kasim ging jiji uva hita chu ka u jong napha tam kana ti. Nangin chikhat lama neihoupi uva. Ahung lhung ding jong nahe na um ding sam lou sa na. Nahet soh kei tunia jong. Na achang tah in hung vil kit un Pakai. Aloupina gin in athuina sang e. Ahethem lou tampi ka um nalai uve, nangman nahe nai Pa. Hethem theina lungthim hin pen lang. Na loupina dinga lungchang nasuhtah jong um jing nai Pakai. Hiche chom jongle nang kathangvah uvin ahi. Tuna kanampi uva mi ijat ten o kajah uva. Neihoupi nau kangai uva. Ngailutna muna bou kiphong ji Pathen. Ngailutna muna bou natong ji Pathen. Tunin ngailut Pathen kalah uva nam jin nang kathangvah. Loupina hung chang in lang. Kajah kahet teu. Achaina hilou a kanam u nangman neivil jing uva, neiumpi jing uva. Atha tha le kahin diu nakon kalhun na teitei diu. Neipui hoi kit nalai ding jong kahung tauve Pa. Hichan chan neipui nau namin kathangvah uve. Mai namin khon napui hoi na kangaicha uve. Ijakai nathu thu dingin thangvah kaboncha uve. Hatchungnung Pakai Jesu minin kipah thusei kahung tauve. Mipi ho jouse, natou nalai utin langa ho, lam le langa ho kitoldoh sah phat utin. Ajole hall insung langa, nung langa ho, ban le lai a ho hiutin. Chukit a chun Lalcha le Joseph min la hung sa hon o. Lalchan, avan thil asol e ti sung sa pi bo. Hello, hello. Ache jing ho chu ana ngai utin, atou jing ho le ngai ngai diu. Majapi ding ani jing chun sah lou ding um pon. Isah sah mai diu hin na. Pathen in eipe u hi kati nom e na, chila. Okay, music. Jing ni pon le, taona hung khat ho dingin pung 11 taona kipan ji hin. Pung 11 lama hung ding kan hetsah le. Hello, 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 hello. Kache hung cheu tin, angai hon jong nangai u hite, nei che pumin jong nangai u hite. Kei din Pakai phapen e, ti la khat nei sa kit.